Shwmae, mae'r heddiw drydydd o'r hugain o fis Tachwedd 2024. Felly i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r cymwysiad i rhedeg i mewn yn yr poriod leol, sef cymwysiad gyda'r enw trhelptxhtml, yr un ordyn yn datblygu i mewn yn y fideoedd o'r blaen. Felly i mewn yn y fideo hwn, nid ydw i'n mynd i gwneud unrhyw fath o'r rhaglenni, ond dwi'n mynd i prawf holi neu i prawf arbrofi swyddogaethau o'r cymwysiad neu'r app hwn i mewn yn y poriwr ar y ffôn symudol. Felly, ar yr ochr chwith o'r sgrin fan yma, mae gyda ni yr pregell wedi agor ar gyfer yr pregell i mewn yn y ffôn symudol ar ochr chwith. Felly dwi'n mynd i llusgo y ffeilau anghredol i mewn i'r pregell hwn oddi wrth yr cyfrifiadur leol. Felly yn gyntaf, ar ochr dde, mae gyda ni y pregell ar gyfer y taflu'n trhelptxhtml. Felly dwi'n mynd i dewis y ffeilau sydd yn anghredol, sef yr un fan yma, vocab cym 2411 ac wedyn hefyd y trhelptx.html, a dau ohonynt, a wedyn i'w lusgo i mewn, a dwi'n gwybod mae'r rhain wedi bodoli i mewn yn y pregell ar y ochr chwith, ond dwi'n mynd i'w drosodd o sgrifennu arnynt fel hwn. A dau ohonynt fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i dewis i copio ac i alusod fel hwn, ac dwi'n mynd i dewis i wneud yr un peth ar gyfer bob un gwrthdrawiad fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i clicio ar i copio ac i alusod fel hwn. A dyna ni, nawr mae gyda ni a ddaw hynny'n i mewn yn yr ffôn symudol ar ochr chwith. Ac hefyd, i mewn yn y pregell arall, mae gyda ni y ffel fel yma ar ochr dde gyda'r enw txutils.js i mewn yn y taflu'n sydd yn hollol gwahanol, sef txutils.js. Felly mae'r ffel hwn wedi ei alw yn ychwanegol ac yn allanol oddi wrth yr ffel HTML. Felly dwi'n mynd i'w llusgo i mewn yn y ffôn symudol fel hwn, ac wedyn i'w gollwng i mewn yn y pregell. Felly nawr, os dwi'n yn clicio ar dudalen wefan i mewn yn y pregell i mewn yn y ffôn symudol oddi wrth y cyfrifiadur leol sydd yn cysylltiedig gyda'r cyfrifiadur leol. Ac wedyn, os dwi'n nawr yn dewis i'w agor i mewn yn y Google Chrome fel hwn, ac wedyn, os dwi'n nawr yn clicio ar y botwm i'w amroi fel hwn, felly nid ydy ei yn gweithio. Felly, rheswm yw oherwydd nid ydy ei yn canfod yr ffail JavaScript i mewn yn y pregell cywir. Felly nawr, oherwydd yr strwythur o'r cyfeiriad oddi wrth un pregell i un arall i mewn yn y cod taddiad, dwi'n meddwl mae angen i ni i creu strwythur, yr un strwythur fel yn bodoli i mewn yn y cyfrifiadur leol. Felly, sef gyntaf mae gyda ni y ffel i mewn yn y pregell leol ar gyfer y taflun, ac wedyn ar gyfer y taflun mae gyda ni pregell rhiant ar gyfer y fath o iaith rhaglenni fel yn y grefan yma mae gyda ni y JS Proj. Felly mae angen i mi i deiblygu yr un fath o strwythur i mewn yn y cyfrifiadur ffel ar y ffôn symudol, ac dwi'n mynd i gwneud hyn yn ar. Gyntaf dwi'n mynd i creu y pregell gyda'r enw o'r JS ac wedyn y Proj fel hwn. Ac hefyd dwi'n mynd i wneud yr un peth ar gyfer yr HTML Proj fel hwn. Ac wedyn, i mewn yn y JS Proj, dwi'n mynd i creu y pregell gyda'r enw o'r txutils.js fel hwn. Ac hefyd, i mewn yn y HTML Proj, dwi'n mynd i creu y pregell ar gyfer yr tafliad arall, sef gyda'r enw trhelptxhtml. Felly wedyn, i mewn yn yr HTML Proj
ac wedyn all slice, ac wedyn trhelptxhtml. Dwi'n mynd i symud ffeiliau hyn, sef trhelptx.html, ac wedyn vocab cym 2411, ac wedyn Wells hgfilmer.txt fel hwn, i mewn i'r HTML proj, ac wedyn trhelptxhtml fel hwn, ac wedyn i'w glido mewn. Dyna ni, ac wedyn, ar gyfer y txt utils, dwi'n mynd i dewis JS proj, ac wedyn txt utils JS, ac wedyn i'w glido mewn fel hwn. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r HTML proj, ac wedyn trhelptxhtml fel hwn, ac wedyn unwaith eto clicio ar yr dudalen wefan trhelptx.html fan yma. Nawr, os ydyn unwaith eto yn clicio ar y botwm i'w ymroi neu ymddyrstwng fel hwn. Felly mae'r neges gwell yn danfodoli. Felly, ar ôl ychydig o'r archwiliad, dwi'n meddwl y rheswm ar gyfer neges gwell yw oherwydd ydyn yn rhedeg fel hwn oddi wrth yr ffôn symudol, oddi wrth y cefnrefn Android imiwn sydd wedi ei gysylltu gyda'r cyfrifiadur leol sydd yn rhedeg Windows. Felly, oherwydd nad ydyn ni'n rhedeg yr cymwysiad hwn, sef yr dudalen wefan hwn oddi wrth yr cyfeiriad go iawn, ar hyn unig oherwydd maen nhw'n rhedeg oddi wrth y ffôn symudol, yn rhedeg oddi wrth y cyfeiriad yn rhithiol, os yr hyn yn edrych i mewn yn y cyfeiriad yn y bar cyfeiriad yma'n uchod. Felly os yn edrych ar fe, mae'r gyda'r enw o'r ffelfan yma y trhelptx, ac wedyn i mewn yn yr crynfachu ongl rhif 1 ac wedyn .html, ac yma'r enw'r o'r pegallriad yn hollol gwahanol i'r un i mewn yn yr arloeswr fan yma, sef HTML proj, ac i mewn yn yr cyfeiriad rhithol ar yn defnyddio yr N27XR-O-E2. Felly dyma rheswm pam ellir porio hwn yn gallu dod o hyd o'r ffel JavaScript anghredol i'w rhedeg. Felly, dwi'n meddwl y troedfedd nesaf yw i mi i rhedeg hwn i mewn yn y ffôn symudol, ac wedyn i dargfod pa fath o wach sydd yn bodoli pan dwi'n yn gwneud hynny. Felly, fan yma i mewn yn fy ffôn symudol, dwi'n mynd i pwyso ar yr eicon ar gyfer y simple HTTP server neu'r adgwenydd HTTP symbol fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i dewis i cychwyn fel hwn, i ysgyfan fwrw ar yr botwm, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso neu ysgyfan fwrw ar yr cyfeiriad 127 ddidym 1 fel hwn, ac wedyn mae'r hwn yn os dwi'n yn gliro y cymwysiad i mewn yn y destun arbenedig fel hwn, ac wedyn i bwyso neu ysgyfan bwrw ar gyntaf botwm ymrhoi fel hwn. Felly nawr mae gyda ni yr ffel ysbenwyd i mewn yn y testun neu blwch testun arbenedig. Felly mae'n ymddangos i gweithio yn iawn. Felly nawr, os dwi'n yn enghraifft ar gyfer y gair, enghraifft truth, os dwi'n yn dewis yr gair gwirionedd trwy'r mewnbynnu yr unigolyn nod, ac wedyn ar gyfer enghraifft y gair mastery, yr un yn dewis mestrolaeth, yr unfodd gyda'r unigolyn nod, ac hefyd ar gyfer yr flying, yr un enghraifft mewn osod y gair Cymraeg newydd, sef hedfan, yn yr gwrioedd fel hwn, oherwydd mae'r enwau berf enw yn gwrioedd fel hwn. Ac wedyn os ydyn yn gadael yr geiriau erach i gyd, ac wedyn bwyso ar yr al botwm i ymddorostwng neu i amroi. Felly nawr mae'r ffwythiannau neu swyddogaethau newydd yn gweithio i mewn yn yr
blwch ignore neu anwybyddu, mae gyda ni y gerau newydd, ac hefyd i mewn yn yr erfa newydd, mae gyda ni hefyd yr gerau Cymraeg wedi ei dewiswyd gyda'r arthnod yr unigolyn nod. Felly nawr, dymun y droedfa nesaf yw i mi i barhau i ddefnyddio yr app hwn i mewn yn y ffôn symudol hwn, ac wedyn dwi'n yn gallu troi y destun Saesneg sef yr chwedliad byr hwn, ysgrifennydd gyda'r HTMLs i mewn i rhyw fath o destun sydd yn cyfoethog gyda'r gerau Cymraeg sydd yn gallu fy cymwtho i gyfeithi yr chwedliad byr oddi wrth y Saesneg i mewn yn Cymraeg, ac wedyn dwi'n gallu bigio i fyny unrhyw gwach neu gwachlu eraill hefyd, ac wedyn rydyn yn gallu parhau i profodi y cymwysiad hwn ac hefyd i datblygu swyddogaethau i mewn yn y cymwysiad hwn. Felly nawr, dwi'n wedi achub y chwedliad byr wreiddiol i mewn yn yr blwch-testun ar gyfer y Saesneg ar ochr cwyth yn uchod i mewn yn y storfa lleol fel rhanbarth o'r swyddogaeth newydd. Felly os dyn nawr yn clicio ar y botwm VU yw edrych arnynt arno fel hwn. Felly nawr fan yma mae'r holl chwedliad byr yn arddangos i mewn yn yr dialog, sef mae gyda ni y tag dialog i mewn yn yr HTML. Felly, os dwi'n nawr yn clicio ar yr botwm yw close neu i cau fel hwn, felly mae'r dialog yn cau yn iawn. Felly nawr, os dwi'n eisiau i dychwelyd i'r testun hynny, yn ytrach na defnyddio yr testun cyfredol, dwi'n gallu pwyso ar y botwm revert fel hyn, ac wedyn dwi'n gallu fyny lythren i gadarnhau. Dwi'n eisiau i wneud hynny, ac wedyn pwyso ar y botwm iawn, ac wedyn nawr, os dwi'n gwaghau cymwysiad i mewn yn blwch testun allbynedig fel hwn i dewis bwpeth, ac wedyn i'w pwyso ar y botwm i delay, ac wedyn os ydyn yn edrych i mewn yn y blwch ar gyfer testun Saesnig fan yma nawr, mae gyda ni yr holl chwedliad byr i mewn yn y testun hwn. Felly nawr, os ydyn yn clicio ar y botwm i amrhoi fel hwn, felly nawr ar ôl ychydig o eiliadau, does dim byd yn digwydd, ac dwi'n dyfalu o rheswm ar gyfer hwn yw oherwydd yr swyddogaethau neu ffwthiannau newydd i mewn yn yr newidadau i mewn yn y cod tadiad, oherwydd os ydyn yn y goffa hunain, roedd yr botwm hwn yn gallu cyfarweithio ar y holl chwedliad byr yn sylwedd o eiliadau. Dwi'n meddwl o ddeiti ddau eiliad, roedd yr botwm yn gallu cyfarweithio ac i mewn osod y gerrig Cymraeg i mewn yn y gerrig, i mewn yn y testun Saesneg, i mewn yn y holl chwedliad hwn. Felly, dwi'n meddwl oherwydd gyda'r swyddogaethau newydd, enghraifft ydyn yn proffholi ar gyfer bodolaeth o'r gair Saesneg i mewn yn yr erfa newydd, ydyn yn proffholi ar gyfer rhesymondeb o'r gair Saesneg i mewn yn rhestr o'r erau i'w anwybyddu. Felly, dwi'n meddwl nawr ydyn yn cael ein arafwyd gyda'r swyddogaethau hyn. Felly, dwi'n meddwl mae angen i mi i achwilio ambell mwy ynglyn ar gwall neu yr rheswm pam nad ydy'r unrhyw beth yn digwydd fan yma gyda'r holl chwedliad byr. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i gofnodi yr rhestr o bethau i'w wneud i mewn yn yr app. Felly, dwi'n hoffi i defnyddio yr un fan yma gyda'r enw Keep Notes oddi wrth Google. Mae'r Keep Notes hwn yn rhanbarth o'r Google Suite neu'r Google dillad
o cymwysiadau ar yn gallu defnyddio. Felly, y fantais o defnyddio hwn yw ar yn gallu newid i'r periant arall ac wedyn ar yn gallu mynegu neu gyrchu oddi wrth yr un cyfrif ac wedyn oddi wrth yr un app neu cymwysiad ar gyfer yr gwybodaeth ar gyfer yr nodydau hyn. Felly, ac efallai dwi'n gallu pwyso ar y botwm fan yma ar y arnod yr ychwaneg nod ac wedyn i dewis y testyn ac wedyn ar gyfer hwn a dwi'n gallu mewnbynnu ar gyfer y teitl, yr enw o'r cymwysiad sef trhelptxhtml ac wedyn dwi'n gallu mynosod ar gair fel yr to-do list. Felly, y gyntaf beth i'w wneud yw, yn gyntaf i archwilio ynglyn ar nad ydy'r unrhyw beth yn digwydd pan ydyn yn ymgeisio i cyfarweithio ar yr testyn here. Sef, mae angen i archwilio pam nad ydy unrhyw achbyniad yn arddangos pan yn ymrhoi ar testyn here, fel hwn. Ac fantais arall gyda'r app hwn yw, mae'r hynny yn hunan achub yn hunan symudol. Yn union fel pan ydyn yn defnyddio o Google Word. Felly, yn ôl i'r app. Felly, nawr os dwi'n yn enghraifft dewis dim ond y gyntaf paragraff fel hwn. Ac wedyn, os dwi'n yn dileu popeth arall ar ôl y gyntaf paragraff, dwi'n gallu cyfarweithio ar y testyn hwn rhanbarth ar ôl rhanbarth, neu paragraff ar ôl paragraff, wrth fan yma, i'r terfyniad o'r chwiliad byr. Ac wedyn ni'n pwyso ar y botwm i'w dileu. Ac nawr, os dwi'n yn pwyso ar yr gyntaf botwm i ymroi unwaith eto, nawr mae'r testyn arbenedig yn arddangos. Nawr, dwi'n gallu gweithio ar testyn yn isod. Er enghraifft, dwi'n gallu dewis y geiriau er enghraifft ar gyfer yr suggestion. Dwi'n gallu mynosod yr arnod ar gyfer awgrymiad, unigolyn nod ar gyfer awgrymiad, ac wedyn os ydym pwyso ar botwm i ymrhoi, felly nawr mae'r hynny yn gweithio yn iawn. Felly, ar ôl o ddeutu hanner awr, dwi'n wedi cynyddu yr rhestr o'r gorchwilion i wneud ar datblygiad o'r cymwysiad hwn. Felly, yn gyntaf, mae angen rhaid i mi i archwilio pam nad oedd unrhyw beth yn arddangos pan ordyn yn ymrhoi yr holl chwiliad byr sydd yn symudol o'r hir o'r destyn i cyfarweithio. Nad oedd unrhyw beth yn arddangos o gwbl. Felly mae'n angen rhaid i archwilio ar gyfer yr achosiad o'r hynny. Ac wedyn yn ail, felly dwi'n meddwl mae'n angen i mynosod mewn bant, neu mewn bantio, neu mewn tolc pan mae gyda ni paragraff newydd i mewn yn yr achbyniad ar gyfer yr testyn i mewn yn ffurfdaeth o'r HTML. Ac wedyn y trydydd, felly pan ydyn yn clicio ar y gyntaf botwm ar gyfer yr ymrhoi, felly os mae'r unigolyn nod yn eisoes yn bodoli i mewn y testyn i cadw hyn i mewn yn y testyn oherwydd dwi'n meddwl mae'r erfyniad hyn yn weddol bwysig oherwydd dyma'r holl amcan neu'r rheswm ar gyfer adolygu y testyn hyn, sef i dewis y geiriau os pob tro ydyn yn enghraifft yn mewnbynnu rhyw fath o'r gar neu
dodiad imewn yn yr erfa newydd, mae ac rhaid i ni i bwyso ar y gyntaf botwm ar gyfer yr amrhoi, ac wedyn mae'r hwn yn hollol dileu dibwysiadau o'r geiriau Cymraeg. Felly mae'n ac rhaid i ail-wneud yr holl waith unwaith eto. Felly dwi'n meddwl os ydyn eisiau i barhau gyda'r cynhyrchiad o'r testunau gyfoeth gyda y geiriau gyfoeth ar gyfer y geiriau Saesnig, felly mae'n angen i ni i fewn offerni neu mewn daclenni strategaeth hon i mewn yn yr cod tadiad, i mewn yn y cymwysiad. Felly, ar gyfer y traethfan nesaf, dwi'n meddwl dwi'n mynd i wneud hynny, sef i ychwanegu y strategaethau hyn. Felly nawr, ar ôl ychydig o'r achwiliad, ynglyn ar y trydydd mewnodiad fan yma, beth oes nhw'n dagfod yw, os yr yn dychwelyd i'r dudalen wefan, os oes nhw'n eisiau i cadw yr unigolyn nod pan ydyn yn dewis y gair Cymraeg enghraifft, beth ydyn yn gwneud sydd yn newid, sydd yn syml iawn, yw pan ydyn yn gerchu geiriau Cymraeg oddi wrth y gerfa newydd, ydyn yn gallu pob tro yn mewnbynnu yr unigolyn nod ar y pwynt hwnnw. Felly, mae'r newid sydd yn hynod, dwi'n meddwl, o'r hawdd yw mewn offerni i mewn yr cod tadiad. Felly, ydyn yn gallu gwneud hyn i mewn yn y ffôn symudol trwy enghraifft trwy adolygu yr cod tadiad trwy rhyw fath o'r app ar gyfer adolygydd. Felly nawr, os ydyn yn clicio arno fe, felly mae'n arddangos y testyn sydd ydyn yn gallu ei adolygu yn uniongyrchol. Felly, fan yma, os ydyn yn torchi i lawr, enghraifft i'r llinell fan yma, lle ydyn yn swynhwyro neu archwilio i mewn yn yr deilliad ar gyfer yr erfa newydd, sef yr new vocab fan yma, os mae'r gair Saesnig yn bodoli wedyn i gerchu Cymraeg ar gyfer geiriau Saesnig hyn. Felly fan yma, pan ydyn yn mewnysod geiriau Cymraeg, ac ydyn yn gallu hefyd mewnysod yr unigolyn nod. Felly nawr, beth sy'n wedi digwydd yw, dwi'n wedi ychwanegu llinellau newydd fan yma. Felly oherwydd nad ydy'r gyd wedi ei mysafydlu i mewn yn y ffôn symudol fan yma. Felly mae angen rhaid i mi i debygio yr codadiad hwn i mewn yn cyfrifiadur lleol, a wedyn i mewn offerennu yr un newidau i mewn yn codadiad i mewn yn cyfrifiadur lleol. Felly beth sy'n digwydd fan yma yw yn isod i'r llinell gyda'r dyddiad fan yma yw ydyn yn datganu yr amrywolyn cyfalpasorol gyda'r enw temp vocab, ac mae'r hwn yn cyfotali i'r yn gyntaf, mae'n dechrau gyda'r unigolyn nod, ac wedyn ydyn yn cydododi yr gwerth oddi wrth y deilliad oddi wrth y erfa newydd, ac wedyn oddi wrth yr llinyn hyn i mewn yn mewn dodiad i mewn y dillad ar gyfer y erfa newydd, ydyn yn alosod pob un digwyddiad o'r blaenslaes gyda'r blaenslaes unigolyn nod fan yma. Ac wedyn ydyn yn cydododi hyn i mewn yn llinyn alphabetedig ar gyfer yr gair Saesnig gyda'r gair Saesnig tu flaen o'r geiriau Cymraeg. Felly os ydyn nawr yn acib y ffail fel hwn, ac wedyn os ydyn yn dychwelyd i'r dudalen wefan fel hwn, ac wedyn nawr os ydyn yn ei dadebru fel hwn, ac wedyn nawr os ydyn yn rhedeg gyntaf botwm i ymrhoi fel hwn, neu os ydyn yn clirio yn gyntaf beth, ac wedyn ar ôl hynny i'w bwyso ar y gyntaf botwm i ymrhoi. Nawr mae gyda ni yr geiriau Cymraeg gerchyd oddi wrth yr erfa newydd, gyda'r unigolyn nod ar gyfer y geiriau
sydd yn bodoli imwn yn yr erfa newydd fel enghraifft gair Saesnig truth neu mastery neu flying ac hefyd inexorable. Nawr os ydyn yn clicio ar yr al botwm i amrhoi, felly nawr mae'n cadw yr geiriau dywisiad o'r blaen. Nawr ydyn yn gallu parhau i gweithio union yn y destun, enghraifft os ydyn yn unwaith eto clirio yr lwch ar gyfer y geiriau i anwybyddu ac wedyn clicio ar gyntaf botwm i amrhoi unwaith eto ac wedyn nawr os ydyn dywys yr gair nesaf enghraifft ar gyfer yr intellectual os ydyn yn dewis y gair deallol fel hwn ac wedyn mewn bynnu yr unigolyn nod fel hwn. Dwi'n angen i wirio nad ydy'r gair intellectual yn bodoli imwn yn yr erfa newydd, felly dwi'n gallu cadarnhau nad ydy ei ar y foment. Felly nawr os dwi'n unwaith eto pwyso ar gyntaf botwm i amrhoi fel hwn, os ydyn nawr yn clicio ar yr al botwm i ymdorstol neu amrhoi fel hwn, felly nawr os ydyn yn dewis y gair deallol fel hwn trwy'r mewnbynnu yr arnod yr unigolyn nod ac wedyn os ydyn yn clicio neu ysgyfan fwrw ar yr ail botwm i amrhoi fel hwn, nawr mae'r gair intellectual yn y Saesnig wedi ei o'r leo i mewn yn lliw glas gyda'r gair Cymraeg deallol hefyd ac wedyn os ydyn edrych i mewn yn yr rhwch ar gyfer erfa newydd mae gyda ni y gair neu y mewnodiad intellectual gyda'r gair deallol hefyd i mewn yn y fe. Felly nawr os ydyn yn gerio yr lwch ar gyfer i ymwybyddu ac wedyn unwaith eto yn clicio ar gyntaf botwm i amrhoi fel hwn neu gyntaf os ydyn yn clirio gymwysiad i mewn yn y destun arbenedig ac wedyn yn clicio ar yr amrhoi neu ymdorstwng ac wedyn os ydyn yn chwilio ar gyfer y gair intellectual nawr mae'r unigolyn nod yn dal yn bodoli ar yr gair deallol. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl ydyn nhw wedi cwblhau neu gyflawni trydydd yr ferniad yn y rhestr fan yma. Felly nawr, ar ôl treulio ychydig o orau yn rhaglenni i mewn yn fy ffôn symudol fan yma ac hefyd i defnyddio y gweithiad i mewn yn dudalen wefan, dwi'n weddol fodlon gyda'r cyflwr o'r cymwysiad fan yma neu'r app fan yma i mewn yn y portffolio fan yma yn yr ffôn symudol. Ynglyn ar yr adolygydd dwi'n defnyddio, dwi'n argymell yr un fan yma gyda'r enw o'r adolygydd jota text. Mae'r hwn fan yma. Mae'r hwn yn gallu arddangos yr rhif o llinellau ar ochr chwith. Ac hefyd mae gyda fe llawer o'r adnoddau sydd yn fwy cyfaddus ar gyfer defnyddiwr sydd yn eisiau efallai fwy o'r adnoddau ar gyfer rhaglenni cortaddiad yn enghraifft ac i ysgrifennu ar bethau fel lythrennau neu destunau os ydyn eisiau enghraifft i chwilio o gwmpas i mewn yn y cortaddiad. Felly dwi'n argymell yr adolygydd o'r hwn fan yma. Felly, ynglyn ar yr erfynadau yw mynysodi i mewn yn cymwysiad yw mewn offerennu. Felly, ynglyn ar y cyntaf un fan yma i archwilio ynglyn ar gwach lle nad oedd unrhyw testyn yn arddangos pan ydyn yn cyfabrethiwr ar testyn sydd yn sylweddol o hir. Felly dwi'n meddwl ar y foment
nid ydw i'n arbrofi a gweld hwn oherwydd dwi'n adolygu dim ond un paragraff gan paragraff ac nid yr holl o'r chwedliad byr. Felly dwi'n mynd i'r flaenorieithu o'r erfyniad hwn ynglyn â'r erfyniad nesaf i mewn dolcio neu mewn pantio ar paragraff newydd. Dwi'n wedi cyflawni'r hwn, felly os ydych chi'n gweld i mewn yn y codtaddiad, pan ydych chi'n dechrau o'r paragraff, enghraifft, dwi'n mynd osod yr adnod sydd yr hir gofodnod. Mae'r AMSP neu yr ampersand AMSP ac wedyn yr gwahanod yn cynrychioli yr hir yr gofodnod neu gwaglenod i mewn yn yr orthnodau, i mewn yn y cod HTML. A wedyn, dwi'n meddwl ar hyn o gallu mewn osod y lythren i arddcau. Mae'n hwn wedi ei gyflawnwyd. Ac wedyn, symud ymlaen i'r mewn dodau nesaf ynglyn â'r gyntaf botwm i ymroi. Os yma'r unigolynod yn bodoli i mewn i'w arbed fe pan yn al yr ymroi. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn wedi ei gyflawnwyd. Ac i symud ymlaen i'r nesaf i wneud yr geiriau Saesnig sydd yn edrych yn fwy amlwg i mewn yn yr testyn ac efo'r testyn arbenedig yn y gyntaf gyfnod. Felly dwi'n meddwl mae'r hwn wedi ei cwblhau hefyd. Enghraifft ynglyn â'r B, os ydych chi'n enghraifft yn pwyso ar botwm i ymroi, felly, fel hwn. Felly nawr mae gyda ni yr geiriau Cymraeg yn ei ôl lewyd i mewn yn yr lliw glas. Nawr, os ydych yn dileu y holl destyn i mewn fan yma, ac wedyn, os ydych yn awredig yr gyntaf yr ymroi fel hwn, ac wedyn yn awredig yr al ymroi fel hwn, felly ydych yn achub neu yn arbed yr unigolynodau fel o'r blaen. Ac ynglyn â'r erfyniad gyda y llythren ec i wneud yr geiriau Saesnig yn fwy amlwg. Dwi'n defnyddio tarill allanod tu flaen o'r bob un gair Saesnig i'w gwneud testyn Saesnig i mewn yn y testyn gyfoethog achsbynwyd fan yma yn arddangos yn fwy amlwg i'w darllen fel yn gallu darllen testyn Saesnig yn haws. Wedyn, ar gyfer mewn dodau nesaf, mae'r hwn wedi ei gyflawniad hefyd. Rhyw fath o'r arddecad ar gyfer botwm ymroi pan ydyn yn pwyso ar fe i arddecau. Mae'r botwm hwn wedi ei pwyso. Felly, os ydyn yn pwyso nawr i mewn enghraifft ar submit only botwm fan yma, felly nawr mae'n troi yn llwyd ar gyfer eiliad. Unwaith eto, dyna ni, ac yr un gyda'r un yn uchod, ac yr un arall fan yma hefyd ar ochr y dde. A felly, beth sy'n digwydd i mewn yn y codtaddiad yw dwi'n rhedeg ychwanegu llinell lle arnyn pan arnyn yn rhedeg yr ffwythiant ar ôl y cliciad ar y botwm, arnyn yn troi yr lliw o'r llythrennau o'r ffont i fod yn llwyd golau, ac wedyn ar ôl yr un eiliad neu mil o mili eiliad, arnyn yn rhedeg yr cod fan yma i mewn yn y ffwythiant i gosod yr amseru mas, arnyn yn troi yr
lliw o'r testyn union yn y botwm yn ôl i'r lliw D. Ac wedyn i symud i'r erfyniad nesaf i enghraifft os yr yn edrych ar yr testyn union yn y div HTML, felly oherwydd mae'n roedd angen rhaid i ni i gwahanu yr geiriau ar yr gyfodnod, felly roedd angen rhaid i ni i mewnwysod y gyfodnod tu flaen o'r atalnodau fel yr atalnod fan yma ac hefyd fel y cysylltnod ac hefyd fel y llawn atalnod. A felly, dwi'n meddwl, mae'n angen rhaid i ni i wneud y testyn yn edrych yn fwy proffesiynol neu gyfweledigaethol. Felly, rydyn gallu tynnu mas yr gofodnodau tu flaen o'r atalnodau fan yma, ond dwi'n meddwl mae'r efyniad hwn yn is blaenoriaeth, felly dwi'n mynd i adael hwn ar y foment. Ac wedyn, ar gyfer yr efyniad nesaf, sef i ychwanegu tanllais nod ac hefyd y cysylltnod fel yr arthnodau sydd yn derbynedig ar gyfer yr erfa newydd. Dwi'n meddwl nid ydy'r erfyniad hwn yn berthnasol na mwy oherwydd dwi'n yn gallu ar y foment heb gwneud unrhyw newid union yn y codaddiad. Dwi'n gallu ychwanegu yr tanllais ac hefyd yr cysylltnod ac hefyd gofodnod hyd yn oed union yn yr erfa newydd. Felly dwi'n mynd i dileu yr erfyniad neu mewnddodiad hwn. Ac wedyn, ar gyfer yr erfyniad olaf ar y foment i wahanu neu i creu yr botwm gwahanol i ychwanegu yr geiriau nad dewiswyd i'r blwch ar gyfer yr anwybyddu. Felly, dwi'n wedi cwblhau hyn os ydych yn edrych union yn yr dudalen. Felly nawr, yn isod i'r blwch asbeinedig, mae gyda ni dau botwm, un i amroi yn unig ac yr arall i ychwanegu yr geiriau Saesneg heb ei dewisrwydd union yn y blwch ar gyfer anwybyddu. Felly nawr, os ydyn er enghraifft yn rhedeg yr gyntaf o'r hyn, sef i amroi yn unig, felly mae'r hwn yn cyfarweithio ar y destun union yn y blwch yn isod i cynhyrchu destun yn isod union yn yr ffurfiodaeth o HTML heb casglu yr geiriau Saesneg heb ei dewiswyd. Nawr, os ydyn eisiau i casglu y geiriau Saesneg heb ei dewiswyd, felly ydyn gallu clicio neu ysgyfan fwrw ar yr ail fotwm, sef i amroi ac wedyn i ychwanegu i'r anwybyddu. Felly, os ydyn yn clicio ar nawr fel hwn, nawr mae gyda ni y geiriau union yn y blwch ar gyfer i anwybyddu nesaf tro ydyn yn gyfreithio ar y destun Saesneg. Nawr, os ydyn yn gwneud gwybdaeth o gwmpas yr newidiadau union yn y codtadiad, felly beth oherwydd nad ydy'r git neu yr cadwfa leol yn bodoli union yn yr ffôn symudol fan yma, roedd angen rhaid i mi yn ytrach nac i cadw yr newidiadau union yn y cadwfa leol i cadw nhw fel ffeil, i adbeth nhw fel y ffeiliau gyda'r oldodiad y tanllais backup BK ac wedyn y dyddiad ac hefyd yr gysylltnod ac wedyn yr amser. Felly, dyna sut roedd ni'n yn arbed ar gefn pob dylliangad o'r codtadiad pan dwi'n yn gwneud unrhyw newidiad sydd yn sylweddol union yn y cod. Ac wedyn,
beth dwi'n eisiau I pwyntio mas ar y llinell 6 yw imiwn yn y rhaniad hwn o'r dull imiwn yn yr XSS imiwn yn yr HTML. Dwi'n canfod mae'n hynod o ddefnyddiol os ydyn eisiau I cyfaddasu yr arddangosiad I gwneud yr cymwysiad yn edrych ac yn temlo yn hyfryd i'w defnyddio imiwn yn y ffont symudol. Felly, rydyn yn gallu gwneud hynny ar y cyfrifiadau lleol ar y deddfrig, imiwn yn y ymgylchiad o'r datblygwr, imiwn yn enghraifft yn yr porthwr yn y Google Chrome, ac hefyd mae gyda ni imiwn yn y Firefox, yr un sydd yn cyfartal hefyd i'r Chrome, neu cyfartaliedig. Mae gyda ni yr ymgylchiad ar gyfer datblygwr imiwn yn y Firefox hefyd. Ond gyda'r fodd o datblygu hwn, imiwn yn fy ffôn symudol, dwi'n yn gallu cyfaddasu yr app im hamgynnu fy hunan ac I gyfaddasu yr arddangosiad i'r app im erbygad neu defaid symudol fy hunan, oherwydd nid ydy'r app hwn rhywbeth dwi'n yn cynllunio I gyhoeddi ar y Play Store enghraifft ar y foment, oherwydd mae'n mor arbennig gyddol, dwi'n meddwl, ond efallai dwi'n yn gallu cyfaddasu hynny I wneud hyn yn fwy cyffredinol ar gyfer y defnyddwyr cyffredinol neu cyffredinolach. Ac ar ôl hynny dwi'n gallu cyhoeddi hwn imiwn yn Google Play Store. Felly oherwydd nad ydy'r gyda ni Git cadfa leol ar gael ar yr Android, felly mae angen rhaid I mi I ddeblygio yr codiadau hwn neu y newidadau hyn imiwn yn yr ffôn symudol hwn, imiwn yn y codiadau yn yr cyfrifiadau lleol ar fy cyfrifiadur. Os dwi'n gallu yn sefydlu meddalwedd gyda'r enw term UX, felly beth dwi'n gallu gwneud wedyn yw dwi'n gallu yn sefydlu ar Git ar term UX oherwydd mae'n sefydlu yr holl ymgylchiad Linux imiwn yn yr ffôn symudol, imiwn yn yr cyfrifiadur wybodaeth Android. Felly, fel hyn, dwi'n gallu rhedeg ochryn I sefydlu Git yn lleol, imiwn yn Linux, neu imiwn yn y Cracken Bash, imiwn yn yr term UX, ac wedyn dwi'n gallu cadw neu cynnal cadwfa leol imiwn yn yr ffôn symudol hwn yn yr un modd fel ar yr cyfrifiadur leol, ac wedyn dwi'n gallu wthio I fyny i'r cadwfa anghysbell ar GitHub oddi wrth y ffôn symudol. Ond, yn anffodus, dyma y tudalen wefan ar gyfer yr term UX ar y Google Play Store, ac fel mae'n dweud, nid ydy'r app yn cydweithredwy gyda fy erblygiad neu fy defaid, imiwn yn yr fersiwn neu dillangad hwn, ac os ydyn yn chwilio ar gyfer yr meddalwedd Git neu app ar gyfer Git imiwn yn Google Play Store, felly nid ydy ar gael ynglyn ar un fan yma GitHub, mae'n dim ond yr app I defnyddio GitHub imiwn yn y ffôn symudol, ac mae'r hynny yn gwahanol i'r achub a ffeiliau ar cadwfa lleol, yn union fel imiwn yn y cyfrifiadur lleol, a gyda'r eraill fel Git in practice ac yn y blaen, dwi'n meddwl mae'r rhain yn gyd yn berthnasol I ddysgu ynglyn â Git ac nid Git ei hunain yn uniongyrchol. Felly, ynglyn â'r troedfa nesaf, dwi'n meddwl dwi'n mynd I fel gwybwyllwr o'r blaen I ddeblygio
yr newidadau hyn ar yr ffôn symudol union i'r cortadiad union yn cyfrifiadur leol ac wedyn i'w achub nhw union yn yr cadwffordd leol fel arfer ac wedyn i'w gwthio nhw i'r cadwffordd anghysbell GitHub ar y rhyngrwyd. Felly nawr, cyn deiblygu neu copio yr ffeiliau diweddarwyd gyda'r newidadau ddiweddaf. Felly dwi'n eisiau i roi'r gwybdaeth o gwmpas yr newidadau diweddaf. Felly, ar y dudalen wefan fan yma, fel ydych chi'n gweld, os ydyn yn dorchi i lawr i'r testyn arbenedig ar gyfer HTML, felly nawr mae gyda ni yr llinellau gyda'r llinellau o'r tanllell nod, neu tanllell nodiau gyda'r rhif fel yr un yma, gyda'r rhif ddim ac wedyn 1 ac wedyn 2 ac wedyn 3 fan yma. Felly, beth ydy'r diben o'r llinellau hyn? Dylygu union yn y blwch testyn arbenedig fan yma, felly mae'r llinellau hyn yn hynod o ddefnyddol i rhoi i ni yr adnabyddysgrif o'r lle ydyn yn bodoli union yn y testyn, felly mae'r hynod o gymodd i enghraifft os ydyn eisiau i chwilio ar gyfer rhyw air, neu ydyn eisiau i enghraifft oherwydd ydyn yn edrych i lawr union y testyn ac wedyn pan ydyn eisiau i wneud rhyw fath o dewisiad ynglyn â pa air Cymraeg i'w gynnwys union yn yr gwybodaeth ynglyn â'r air Saesneg. Felly mae'r hynod o bwysig i allu dod i hyd o'r gair neu safle neu lleoliad o'r gair hynny yn gyflym, felly dyma'r diben o'r llinellau hyn gyda'r tanllell nodau. Felly mae'r rhain yn cael ei arbenwyd enghraifft pan ydyn yn swyddohwyrw llinell gwag union yn yr testyn Saesneg wreiddiol fel yr un fan yma ar ochr chwith yn uchod union yn y blwch fan yna. Felly, enghraifft, os ydyn yn edrych yn isod i'r blwch canoledig, mae gyda ni 3 botwm gyda'r geiriau yn gyntaf submit only, neu i amrhoi yn unig, neu yn al submit for landscape, neu i amrhoi ar gyfer tirlun neu'r orweddol, ac y trydydd submit and add to ignore, neu amrhoi ac i ychwanegu i'r anwybyddu. Felly y gyntaf botwm yw pan ydyn yn cyfriwaeth o adolygu testyn union yn yr blwch canoledig, arbenedig ar gyfer y dewisiad o'r eriau Cymraeg ar gyfer yr eriau Saesneg. Felly, pan ydyn yn cynnol o'r cyfraith hwnnw, mae'n defnyddol i fod gyda ni y llinellau gyda'r tanllell nod. Felly, os ydyn pwysau ar y bwtwm gyntaf, felly mae'r hwn yn ausbynnu y testyn yn y ffurfyddaeth fan yma. Felly, os ydyn eisiau enghraifft i recordio y sgrin ar gyfer rhyw fath o'r cyfeithiad o'r testyn i gyfrannu gyda'r cynulleidfa a'r enghraifft union yn y fideo ar YouTube. Felly, beth ydyn gallu gwneud wedyn yw i efallai i ffurfeddu testyn yn ychydig yn fwy briodol gyda'r botwm nesaf yr ail botwm. Felly, mae'r hwn wedi ei gynllwyd ar gyfer yr edrychiad sydd yn orweddol neu terlunol. Felly nawr, os ydyn yn gweithio ar fe fel hwn, felly nawr mae'n yn hebcor y llinellau gyda'r tanllellau, oherwydd mae'r hwn gynulleidfa ar gyfer y cynulleidfa ar yr sianel neu ffurflen. Felly nawr, os ydyn troi yr sgrin hwn yn orweddol, fel hwn. Felly nawr, mae'r testyn yn edrych yn fwy gyfathas ar gyfer y sgrin union yn yr ffurfyddaeth sydd yn orweddol.
Wedyn anglyn ar y trydydd botwm I submit ac wedyn I ychwanegu i'r anwybyddu. Felly os ydyn ni'n clicio arno fe, felly mae'r hwn yn ychwanegu y geiriau Saesneg I mewn yn y blwch yn uchod yn y canol ar gyfer yr geiriau Saesneg yw hanwybyddu. Felly y diben o'r hwn yw pan ydyn ni'n eisiau I anwybyddu, sef nid I cyfarweithio neu cyrchu y geiriau Cymraeg ar gyfer yr geiriau Saesneg sydd yn rhy gyffredinol. Felly, ydyn ni'n gallu ychwanegu y geiriau hyn I mewn yn y blwch fan yma pan ydyn ni'n gorffen gyda'r adolygiad o'r destun I mewn yn yr blwch arbenedig I mewn yn y canol. Felly, dwi'n meddwl amser priodol I pwyso ar y botwm hwn yw pan ydyn wedi gorffen ac does dim unrhyw angen I newid y destun na mwy. Felly, ydyn ni'n wedyn yn gallu casglu y geiriau Saesneg sydd wedi ei anwybyddu I mewn yn yr adolygiad o'r testun hwn ac wedyn ar gyfer y testunau nesaf ydyn ni'n cymwysio yr geiriau Saesneg hyn yw anwybyddu I mewn yn y testun nesaf I arbed yr amser yw yn uchod mae gyda ni yr llinell newydd gyda'r gair usage notes neu nodiadau defnyddiad. Felly os ydyn ni'n clicio neu ysgyfan fwrw ar llinell gyda'r saith i'r dde ar ei ochr chwith fan yma. Felly nawr mae'n agored ac mae'n arddangos y destun ychwanegol gyda'r nodiadau ar gyfer defnyddiad o'r gymwysiad hwn. Felly, beth dwi'n eisiau I pwyntio mas yw fan yma ydyn ni'n defnyddio gwrthrych HTML newydd sydd wedi ei goslongwyd yn ddiweddar fel adnodd ychwanegol I mewn yn HTML5. Felly os ydyn ni'n edrych I mewn yn y cod tadiad ar gyfer hyn, yma, felly ar y llinell 28 mae gyda ni tag gyda'r gair Saesneg details ac felly mae'r hwn y tag newydd I mewn HTML5 lle ydyn ni'n gallu cau ac agor cymwysiad I mewn dan yr gwrthrych hwn. Felly fel ydych chi'n gweld I mewn yn tag details ydyn ni'n defnyddio y tag summary lle ydyn ni'n arddangos crynhoiad o'r manylion I mewn yn y tag hwn gyda'r peniad usage notes neu nodiadau defnyddiad ac wedyn yn isod dan fe mae gyda ni tag pre lle ydyn ni'n mewnosod cymwysiad y manylion lle ydyn ni'n gallu agor i'w arddangos nhw ac hefyd i'w cau i'w cuddio nhw hefyd. Felly anglyn ar tag pre yn arferol mae'r hwn os mae gyda ni llinell sydd yn hir mae'r hwn yn arferol yn rhedeg allan o'r sgrin neu allan o'r dudalen i'r ochr de. Os ydyn ni eisiau I larpio llinell sydd yn hir, felly mae angen I ni I cymwysio gosadau I mewn yn y XSS neu y llen dillad creadr. Felly os ydyn ni'n edrych ar y llinell 6 uchod, felly fan yma ydyn ni'n defnyddio white space, white gyswllt space ac wedyn mae y gosodiad pre gyswllt wrap ac hefyd ydyn ni'n defnyddio y word gyswllt wrap I fod yn break word, break gyswllt word ac gyda'r y ddau ohonynt fan yma mae'r rhain yn galluogi y llinell hir I mewn yn yr rhaniad pre neu yn y tag pre I larpio i'r llinell nesaf fel na redo y llinell allan o'r tudalen i'r ochr de. Unwaith eto, os ydyn ni'n dychwelyd i'r tudalen wefan, felly nawr os ydyn eisiau I cau yr rhaniadaeth, ydyn ni'n gallu unwaith eto yn fwrw asgyfan ar usage notes ar y saith I lar i'w cuddio fel hwn. Felly, fel gwybodwch o'r blaen, dwi'n meddwl y gwaith fan nesaf yw I gopio neu I deblygio yr ffeiliau diweddarwyd I mewn yn y ffôn symudol i'r cyfrifiadau lleol lle ydyn ni'n gallu ei
achub nhw i'r cadwfa leol ac hefyd i'r cadwfa angysbell ar GitHub. Sut wneud hynny? Felly, rydyn gallu fel arfer defnyddio cysylltiad ac rydyn gallu cysylltu y ffôn symudol i'r cyfrifoldeb lleol gyda'r wiaren neu yr cordyn USB ac wedyn pan rydyn yn gwneud hynny mae'r ffôn symudol yn gwenu fel y storfa ar gyfer y ffeiliau. Wedyn rydyn gallu llusgo ac gludo mewn y ffeiliau oddi wrth yr ermygiad angysbell i'r cyfrifiadur lleol, ond y tro hon, dwi'n mynd i wneud rhywbeth sydd yn wahanol. Yn hytrach na defnyddio yr cordyn USB, dwi'n mynd i gopio neu datblygio y ffeiliau diweddarwyd i'r rhongryd, i'r cwmbl yn uniongyrchol oddi wrth yr ermygiad symudol, sef y ffôn symudol, trwy defnyddio Google Drive. Felly, fan yma mae gyda ni yr app gyda'r enw Drive, neu gyriad, neu Google Drive, neu Google Gyriad. Felly nawr, os rydyn clicio arno fe, neu ysgyfan bwrw arno fe, fel hwn, mae'n yn agor. Felly, fan yma, dwi'n wedi creu y plicell gwag, felly dwi'n gallu pwyso ar y botwm newydd i ychwanegu y ffeiliau i'w uwchlwytho. Felly, nawr dwi'n gallu pwyso ar y botwm i'w uwchlwytho, fel hwn. Ac wedyn, dwi'n gallu dewis yr ffeil yn gyntaf ydy ar trhelptxhtml, fel hwn, trwy ysgyfan bwrw arno fe. Nawr, mae'n yn cyfrwaith o'r uwchlwytho. Nawr, dwi'n gallu pwyso ar yr botwm newydd unwaith eto, ac wedyn uwchlwytho, ac wedyn dwi'n gallu morwyo i'r plicell arall, sef yr un gyda'r enw JS Proj, ac wedyn txutils.js, ac wedyn nawr, dwi'n gallu bwrw ysgyfan ar yr ffeil arall, sef txutils.js, fel hwn. Nawr, mae'r ddau ffeil fan yma i gyd mewn yn y cwmwl yn y rhyngryd ar Google Drive, mewn yn fy gyfrif Google. Felly, dwi'n meddwl y draifa nesaf yw i dychwelyd i'n gyfrifiadur lleol ac wedyn i'w llawrytho nhw ac wedyn i'w cadw nhw mewn yn yr cadwfa leol ac wedyn y cadwfa'r angysbell GitHub hefyd. Ac nawr, yn ôl mewn yn y cyfrifiadur, dwi'n wedi lotodi mewn yn fy gyfrif ar Google. Felly, i mynedu i'r Google Drive, mae'n angen rhaid i ni i clicio ar yr naw sgwar fan yma ar y cornel ochr de a'n uchod fan yma, ac wedyn oddi wrth y cwynsiadau hyn, oddi wrth Google, mae gyda ni y Drive neu gyriad, neu Google Drive neu Google Gyriad. Felly os ydyn clicio arno fe i'w agor, ac wedyn mae'r hwn yn agor yr plicell cartref. Felly, fan yma mae gyda ni y ddau ffeil rydyn wedi eu uwchlwytho ac yn arall. Felly, i lawrlwytho nhw, mae angenrhaid i ni i dorchi i'r ochr de, ac wedyn clicio ar y 3 dot yn gyntaf ar gyfer txutils fan yma, ac wedyn i dewis i lawrlwytho fel hwn, ac wedyn yr un peth ar gyfer y ffeil arall. Wedyn, os mae'r panopio i fynd yn arddangos fel hwn, fe allai y ffeil i fod yn peryglus, felly oherwydd mae'r hwn o'r fath JS, felly dwi'n mynd i clicio ar yr botwm i system dweud llawrlwytho beth bynnag. Ac wedyn, anglyn ar yr ffeil arall, yr un fath fel o blaen, sef i clicio ar y 3 dot ac wedyn i pwyso ar cyswllt i llawrlwytho. Ac nawr, os ydyn edrych i mewn yn y plicell ar gyfer yr llawrlwytho, felly dyna'r ddau ffeil. Nawr, oddi wrth y plicell ar gyfer yr lawrlwythiadau, dwi'n gallu llusgo nhw i mewn i'r plicell lle ydyn yn gwneud datblygiad o'r meddalwedd hon. Yn cyntaf ar gyfer trhelptxhtml, dwi'n gallu clicio arno fe ac wedyn llusgo i mewn i'r plicell fel hwn, gyda'r botwm rheol wedi ei cynadwyd i lawr. Ac wedyn, fe mynd i dewis y dewisiad i alusod y ffeil i mewn yn y amcan le fel hwn. Felly nawr mae'n wedi ei lawrlwytho
imiwn i'r pregell trhelptxhtml i mewn yn cyfrifiadur lleol. Felly mae angen i mi i wneud yr un peth gyda'r ffel arall. A mae'r pregell hwn yn bodoli i mewn yn yr txutils.js ac wedyn fan yma dwi'n gallu lusgo y ffel i mewn yn yr pregell honno fel hwn. Ac wedyn unwaith eto i dewis i alusod y ffel i mewn yr amcanle fel hwn. Nawr, i mewn yn y pregell o'r blaen, sef ar gyfer y trhelptx.html, os dwi'n nawr clicio ar dudalen wefan trhelptx.html fel hwn. Felly, nawr mae'n ein agor gyda'r newidadau diwethaf wedi ei mewn darllenwyd ar yr ffôn symudol. Felly nawr os ydyn clicio ar usage notes neu y nodadau defnyddiad, felly mae'r manylion yn arddangos. Hefyd, os dwi'n clicio ar yr botwm i arbed ar gefn fel hwn, felly mae'r effrywad yn arddangos hefyd gyda'r cymell. Ac wedyn os dwi'n clicio ar view neu view fan yma, felly nawr mae'r gyfrich HTML dialog yn arddangos fel hwn. Ac wedyn os dwi'n clicio ar y botwm i amrhoi ac i achub, felly mae hwn yn gweithio gyda'r diwodadau diwethaf. Nawr os ydyn yn clicio ar submit only, felly nawr mae'n arddangos hefyd. Felly mae popeth yn ymddengys yn gweithio yn dda ar y cyfrifiadur lleol. Felly nawr dwi'n meddwl y troedfan nesaf yw i dacluso yr pregellig berthnasol cyn ei cadw neu ei achub i mewn yn y cadwfedd leol ac angysbell. Felly, yn gyntaf anglyn ar y trhelptx.html, mae popeth yn edrych yn daclus i mewn yn y trhelptxhtml pregell. Anglyn ar y txutils.js, mae'r popeth yn edrych yn daclus hefyd. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y troedfan nesaf yw i gerchu yr nodadau ar gyfer yr changelog neu yr gofnodiad o'r newidiau wrth yr Google App gyda'r enw Keep Notes neu cadw nodadau. Felly, yn yr unfawdd fel yr app ar gyfer yr Google Drive neu Google Gyriad, ydyn yn gallu mynediadu i'r app hwnnw, neu sef Keep Notes wrth yr naw ysgwar wrth yr gornel ochr dde yn uchod fel hwn, ac wedyn ydyn yn gallu amdolchi lawr i'r rhestr o'r appiau wrth Google ac i chwilio ar gyfer y Keep Notes. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn ar un fan yma, ac wedyn os ydyn nawr yn clicio arno fe, felly nawr, mae'n arddangos nodyn ordyn yn cadw ar gyfer yr rhestr o'r erfyniadau ar gyfer y trhelptx.html. Felly, dwi'n mynd i clicio arno fe ac wedyn i dewis popeth fel hwn. Ac wedyn trwy'r pwysau lawr y botwmau Control ac Ec neu Chreol ac Ec, dwi'n gallu gleidio llinell hyn i mewn yn yr ffel ar gyfer changelog.md. Felly, dyma'r terfynach sigwyn ar gyfer y Cregyn Bash. Felly, ar hwnnw dwi'n i mewn yn fy'r pregell cartref i mewn yn y sigwyn sydd yn bodoli yn lleoliad sydd yn gwahanol i'r Windows ar gyfer y pregell cartref, ar gyfer defnyddiwr, ar gyfer cyfrif i mewn yn yr sigwyn. Felly nawr, os dwi'n eisiau i morwyo i'r pregell cartref ar gyfer y defnyddiwr administrator i mewn yn Windows, mae angen i mi i mewnbynnu gorchmyn ECD ac wedyn gwaglau ac wedyn backslash sig drive ac wedyn ec ac wedyn users ac wedyn administrator. Felly dyma'r
gall gartref i mewn yn Windows ar gyfer defnyddio'r Windows Administrator. Nawr, i mawrlio i'r bygall ar gyfer y trhelptxhtml, mae angen i mi i mawrlio i'r isbygall gyda'r enw HTML proj fel hwn. Ac wedyn, dan y fe, mae gyda ni y bygall arall gyda enw trhelptxhtml fel hwn. Ac nawr, os ydych chi'n ystrygwynsiad fel hwn, dwi'n gallu adolygu y changelog.md fel hwn. Ac wedyn, dwi'n gallu gleidio mewn yr manylion oddi wrth keep notes fel hwn. Ac wedyn, dwi'n gallu achub y ffeil. Felly, anglyn ar yr rhif dillangad nesaf. Felly, os dwi'n rhedeg i mewn yn y fym a gorchymyn git ac wedyn reflog fel hwn. Nawr, mae'n arddangos mae'r rhif dillangad gyfredol 3. Felly, mae'r rhif dillangad nesaf 4. Felly, dwi'n gallu, enghraifft, datblygio oddi wrth yr llinell o'r blaen, ac wedyn newid hyn i fod yn 4, ac mae'r dyddiad heddiw 5 ar 20 mis Tachwedd fel hwn. Felly, anglyn ar yr newidadau, mae gyda ni yr un fan yma sydd yn dal yn sefydliedig i'r efnadau eraill, sef mae'n dal yn achos yw mewn taclenni i mewn yn y cortaddiad, a gyda'r efnadau eraill, maen nhw wedi ei cyflawnwyd i mewn yn y cortaddiad, ac hefyd anglyn ar yr dosgriffiad ar gyfer y dillangad hwn, dwi'n wedi ychwanegu y llinell mae'r dillangad hwn yn gynnwys adnoddau ac hefyd yr newidiadau ychwanegol, sef mewn bantio, neu mewn togiadau o'r paragraffs, neu paragraffiau, i arbed symbol yr unigolyn nod i wneud y destun yn fwy darllenadwy. Felly, i cynnig yr arwyddor cawr ar gyfer yr botwm wedi ei byswyd, ac hefyd i odynnu mas yr gofod le yn yr tu flaen o'r nodau a tawnodau, ac hefyd i ychwanegu y botymau ar gyfer yr geiriau i'w anwybyddu. Fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i achub y ffeil hwn. Nawr, dwi'n meddwl mae'r taflen hwn yn ei barod i'w llwytho i'r cadwfar ar GitHub ar ôl ei achub i mewn yn y cadwfar leol. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn git status neu git cyflwr, ac maen wedi swnio mae'r ddau ffeil hyn wedi ei newidwyd. Felly, i achub y rhain, mae angen rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn git add dot fel hwn, ac wedyn git commit na mynd a wedyn y sylweb. Felly, ar gyfer y sylweb, dwi'n mynd i unwaith eto agor y ffeil fel o blaen fel hwn, a wedyn i gopio neu datblygio llinell fan yma, ac wedyn i rhedeg neu i mewnbynnu gorchymyn git commit na mynd ac wedyn i glidio mewn llinell fel hwn, ac wedyn i pwyso ar y botwm ddodiad fel hwn. A dyna ni. Nawr, mae angen i ni i wthio y daflen i'r cadwfar ar GitHub trwy mynd fyny y gorchymyn git push na mynd ac wedyn wredyn, ac wedyn prif fel hwn.
dyna ni. Nawr, os ydyn yn agor y poriwr ar y GitHub, nawr fan yma maen nhw'n dweud maen nhw wedi diweddarwyd funud yn ôl. Ac os ydyn edrych I mewn yn y ffeil ar gyfer y changelog, felly maen nhw'n adangos yr rhif dillangad 0.4 ac os ydyn yn edrych I mewn yn y codtadiad, mae hwn yn cynnwys yr gwrrych ar gyfer neu y tag ar gyfer gwrrych y manylion details. Wedyn, mae'n angenrhaid I ni wneud yr un peth gyda'r codtadiad arall, gyda'r enw txhtml.js. Felly ar gyfer hyn mae angenrhaid I ni I fodlio i'r pregethiad perthnosol, sef yn uchod, unwaith eto y dwywaith, ac wedyn I mewn I lawr i'r pregethiad ar gyfer y taflenau, ysgrifennwyd I mewn yn y iaith JavaScript, a wedyn I mewn arno fe, mae gyda ni yr enw o'r taflen, txhtml.js, fel hwn, ac wedyn, nawr os ydyn ni'n rhestru y pregeth, nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn git revlog, felly, ar y moment, ydyn ar yr rhif dillangad o 0.2, a felly os ydyn edrych I mewn yn y changelog.md fel hwn. Felly, fan yma, dwi'n sylwi nad ydy'r 0.2 wedi ei manylwyd I mewn yn y changelog.md fan yma. Felly, dwi'n mynd I ymadael o ddi'r y ffail ac wedyn I deblygio yr llinell fan yma o ddi'r git revlog fel hwn, ac wedyn i'w copio I mewn yn y doced fodd, ac wedyn i'w gleidio mewn yn yr ffail fel hwn. Felly dyna ni, nawr mae'r sylweb ar gyfer y rhif 0.2 yn bodoli I mewn y ffail hwn. Felly nawr dwi'n mynd I mewn osod yr disgrifiad neu sylweb ar gyfer yr llysangiad 0.3 y dillangad nesaf. Felly, oedd wrth fai neu ddim fan yma, rydyn gallu gwneud y cipolwg ar gwmwysiad I mewn yn y ffail, sef txhtml.js fel hwn, ac wedyn mae gyda ni yr ffythiant newydd gyda enw conf to accent fan yma. Ac na dwi'n gallu gleidio mewn yn notepad, neu rydyn gallu defnyddio y gar nodyn o bech, lle mae'r gobech yn cynrychu yr ystyr o'r cyfryw fel hwn. Ac hefyd rem lead space fel hwn. Ac wedyn nawr os ydyn yn ymadael o ddoth y ffail, ac wedyn dychwelyd i'r changelog, felly ydyn yn gallu ei gleidio mewn fel hwn. Nawr ydyn gallu deblygio y llinell hon fel hwn. Ac nawr, unwaith eto, os ydyn yn achub ac ymadael, ac nawr os ydyn yn rhedeg y gorchmyn git status neu cyflwr, felly mae'r git yn synhwyro yr ddau ffel hyn wedi ei newidwyd. Nawr, os ydyn rhedeg y gorchmyn git add dot, neu git ychwaneg dot, felly, na ydyn gallu membynnu y gorchmyn git commit, na mynd m, ac wedyn ydych gallu gleidio mewn sylweb fel hwn. Ac nawr ydych gallu ei gwthio i'r cartwfar angysbell ar GitHub, sef
trwy'r mewnbynnu ac gorchymyn git ac wedyn push neu wthio na mynd ac wedyn origin neu werddyn ac wedyn main neu prif ac wedyn pwyso ar y dodiad. A dyna ni. Nawr, yn ôl ar GitHub, os ydyn yn mewnbynnu yr enw o'r taflun ar GitHub, sef txhtml.js fel hwn. Felly nawr, mae'n dweud mae'r ffeiliau changelog.md ac hefyd txhtmls wedi ei diweddaru funud yn ôl. Felly nawr, os ydyn yn clicio ar y txhtmls.js, nawr mae gyda ni yr ffythiannau newydd, sef conf to accent neu acen, ac hefyd rem lead spec neu space neu gyfod. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn darfod yn defnyddiol. Peidiwch ac angofio i tanysgrifio ac i cyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.